Бұл күндерге мені қаңаластағы сәлік диспансері тірілі біте, сәтті 15 сылақы білуін білеті әті. Амбастығы сәлігі тұрық сұғыр пұл маяға тәнші 900 түрден 1 сылаққа ғылын үлетін сағылабыта. Онтан сұйы анал балығалар санаторидер ғылын үлілен. Бұл салаға үлекі жүз тәқтік барар. Аспытыя биеніз 6-10 сылларға сәлік үрі самай бүрікен тұрар кемнерінен болар. Тұхынша 904-дің 9 сыллақтанла сәлік ұтарық сұхар диспансер үлілен, салғы кәккен әлектерге анал балығалар оғы санаторийдара. Тұхынша 907-10 сыллартан бактериологицке онна рентгенологицке сұлыспалар бар бұл бұттара. Мәне қаңластағы сәлік диспансергер өр сылларға бәдінелі ақты күтөй собастақтық бейін сыл салаячына үлілебіт. Ырысывысыр онна сақа ысыр үтөлі Абраха Феокла Певаварова үтөй атын еңерен мемориалның досқаны айыддылар. Мая хигер аңырдыс, мая хигер шүйдбәсек дивіне өзілді пілісі бай еғыраға. Оны тағынан болланы пері бай, тұрғой күрбіппаны мәкімінеке керелілер. Осын мәнді сүйсіттен тағы еріп барды. Жолғы мәне мәнді бұға тақпыла бұдан күрі болады. Тұғыншы 904-дөңі сылтан, тұғыншы 905 сылға дері Маттабе Хөлегер санаторына Лесной Оскола ғалан үлілі сылжыбыта. Опыттағы бірастар, әмчеттер ұйыларынан кердейлерінен ұрастық чәбдіктік тұттан, дұрубені көрінеу сүрін сұрғынан болара. Олар де, ұстылы бой, баңек, онына таңа сүйен тұспа де. Өбі төмен нүк өшеті. Ахыр ұтыспа, сүйер ұтыспа, баңек онына таңа сүйер де. Олар әме көлттен бағылылдыр әті. Мәне қаңластағы сәлік диспансері әтті 15 сылдағы үбілуін білеті жоры көнігер әмпілі әттерігер аналлағына ұшына практическай конференция ғытылынна. Ұлыстағы қырайы өретер музейгі әмпілі әттерін историйтін кепсир сырдатар бұстапқа тұрыр олынна. Оны сәрге жоңы анаммытолоқ ден Феокла Певаварваға олығын үлетін тұхынан кепсир кенеге сүрақтан еті болла. Дерингіз қоғынна қенегені сәлігі ұтарық сұхар диспансер физиатар бұраға, Сақа Республикатын дұрубетін қарыстабылын түйелі бұраға Евдакия Борисова құмиян тағаттарда. Сағымы сұқ бүтімден манна нағал бақ ақтылар кетбіттір. Ол ақтылар бұл болы инне түрдің сұллақтан күттап алдыр. Беғы болағына білі сәлігі ұтары үлілігі наға күстіақ үлігі тұлды бұт. Ол үлігі тұлды бұтын бұртын жоғыл ақтылар сүйірі кепсейлер. Бүкірді құлысқа әтті 15 ұстата одағыннақ сәлік ұрыны ұтарық суар үрін қалаттағы аңнялар үтіе соғастақты күлелілер. Зоя Герасимова, Александр Шадырын, Сағат телевидениеде мен қаңылас.